Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Ruslan di Rude Studio. Dan video ini disponsori oleh Jroh Production. Dapatkan diskon spesial setiap order dengan menyiapkan file cetak sendiri. Dan untuk file cetak itu saya akan ajari bagaimana step by stepnya. Ikuti langkah berikut ini. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video terbaru dari Rude Studio. Oke, langsung saja kita pilih file, new. Oke, dan kemudian kita akan muncul kotak dialog. Pilih di sini print, ya. Kemudian ganti satuannya jadi cm dan width-nya itu ganti ukuran 119. Ya, 119. Kita akan cetak setengah meter ya untuk cutting pas vektor. Oke, kemudian height-nya itu ganti jadi 43 cm buat dua buah artboard. Ganti nama jadi terserah ya. Di sini saya ganti nama jadi cetak stiker Jroh. Baik, dan berikutnya adalah kita klik create. Oke, di sini kita pindah klik artboard jadi supaya mudah ngelihat previewnya. Dan berikutnya adalah kita beri nama dulu sebelum lebih jauh. Artboard 1 ini ganti nama jadi cetak ya. Artboard kedua ya ini saya ganti jadi cutting nanti supaya memudahkan kita untuk membedakan mana file cetak dan mana file cutting. Oke, berikutnya ini file yang setengah meter di mesin Mimaki yang akan kita cetak. Jadi dia punya area cetak sendiri. Untuk penentuannya kita klik rectangle, klik sekali akan muncul kotak dialog. Di sini isi dengan angka 115 ya. Dikali dengan 40 cm. Tekan langsung OK dan otomatis kita punya rectangle ukuran yang baru saja kita masukkan. Pilih vertikal horizontal ya di sini supaya kita ke tengah. Dan ini hanya untuk panduan saja sehingga kita bentuk jadi guides line. Klik kanan kemudian make guides. Oke, langsung saja kita buat juga bagian penanda cutting supaya mudah nanti mesin membacanya. Kita buat di rectangle juga ukuran 1,5 kali 1,5 seperti ini. Ya, kalau lebih yakin klik di sini untuk melihat 1,5 kali 1,5 cm. Nah, pastikan dia berada di ujung ya. Di ujung guides line ini. Ukurannya kita rekomendasi 1,4 stroke weight-nya. 1,4. Ya, ini hilangkan fill color-nya jadi none. Dan kita hanya perlu bagian kiri, bawah, ya kanan dan bawah saja. Bagian kiri dan atas kita hapus menggunakan scissors atau tekan C. Ya. Klik bagian ujung kiri bawah dan atas, ya bagian atas. Kemudian klik bagian sini kita geser dan delete. Oke, ke sisi-sisinya harus kita isi, ya. Ke sudut-sudutnya. Di sini saya sudah copy, kemudian saya rotasi dengan tekan R, kemudian diputar saja menggunakan shift. Kita copy lagi, ya blok saja dua-duanya, kita copy, ya geser shift alt. Oke, kemudian tekan di sini klik kanan, pilih arrange, pilih transform, pilih reflect ya. Oke, kita pilih vertikal langsung oke, sehingga dia akan berubah. Di sini kita copy juga supaya dia ada juga di artboard cutting. Kita group dulu, Ctrl G. Kemudian Ctrl X kita cut, kemudian kita edit, kita paste on all artboards. Otomatis dia akan muncul juga di artboard yang satunya. Oke, file penyiapannya untuk artboardnya sudah selesai. Tinggal kita masukkan objeknya. Saya copy, saya paste di sini. Nah, untuk ukuran cetaknya sendiri, teman-teman silakan menyesuaikan dengan kebutuhan. Oke, berikutnya adalah filenya sudah jadi, kita buat dulu garis cuttingnya untuk objek ini. Saya copy, kemudian saya unite, kemudian di sini saya swap supaya dia jadi outline saja. Outline-nya kita ganti warna standar di sini menggunakan CMYK magenta, ya. Kemudian ketengahkan menggunakan align, oke. Dan berikutnya adalah ini garis cutting, tapi ketika dia dipotong oleh mesin cutting nanti,
ketika untuk menghindari ketidakpresisian, maka kita perlu buat bidang aman. Nah, bidang aman kita ambil dari objek yang sama juga dari stikernya, cuman harus kita edit menjadi lebih besar. Caranya adalah kita klik lagi supaya menyatu. Kemudian saya ambil eyedropper, klik di sini warnanya. Oke, kemudian kita perbesar dengan menggunakan objek, kemudian pad, kemudian offset pad. Nah, di offset pad buat standarnya 0,2, klik previewnya, dia bertambah besar, tekan OK. Nah, bagian dalamnya ini ada dua objek, jadi bagian dalam asli tadi kita delete saja. Kemudian bagian luar ini kita belakangi dulu, arrange, send to back, kemudian baru kita ketengahkan dengan objek asli. Diseleksi, klik, dan kemudian pilih align vertical horizontal. Oke, berikutnya adalah kita buat garis potong. Garis potong ini menyesuaikan saja, jangan terlalu lebar juga jangan terlalu rapat, karena untuk potong secara manual. Oke, kita swipe supaya kita dapat fill outline-nya saja. Di sini ganti dengan warna kita rekomendasi yang black 50%, kemudian ukurannya buat 0,5. Oke. Oh ya, untuk bagian dalam ini juga 0,5 ya, buat 0,5. Oke. Jadi sudah kita ketengahin dulu. Oke. Ini sudah pas berada di tengah objeknya. Tapi kita hanya memerlukan bagian sudut-sudut saja. Jadi klik bagian outline rectangle tadi, pilih window, kemudian kita cari stroke di sini. Ya, munculnya akan menu seperti ini. Pilih klik dash line ya. Kita klik dulu, kemudian klik dash line. Oke, isi dashnya 12, gapnya jadi 1000. Dan di sini pilih align dash to corner ya. Supaya kita akan melihat hasilnya seperti ini. Oke, jika sudah tinggal kita group saja. Kemudian geser ke sudut. Oke, geser ke sudut seperti ini dan kita perbanyak dalam satu artboard ya, dalam 1/2 meter. Nah, caranya adalah teman-teman klik transform, kemudian copy bagian width-nya dulu. Copy, Ctrl C. Kemudian kita klik bagian objek, pilih effect, pilih distort and transform, pilih transform. Nah, di horizontalnya teman-teman klik dulu preview ya. Pastekan yang width tadi ya 7,77 ini sudah dipaste, kemudian kopinya itu ditambah sehingga kalau kita lihat previewnya dia akan bertambah ya 7, 8, 9, 10, 11. Oke, jadi kalau kita copy jadi 14 dia akan berlebih seperti ini. Jadi untuk aman saya copy 13, otomatis di sini dengan objek asli totalnya ada 14 ya. Tekan OK aja langsung. Memang berlebih seperti ini. Oke, kemudian bagian bawahnya cara kopinya kita klik transform lagi. Sekarang bagian height-nya kita copy ya, Ctrl C. Kemudian pilih sama seperti tadi effect. Kemudian distort and transform, apply new effect. Oke, kemudian di vertikal, kalau tadi horizontal, sekarang di vertikalnya kita isi. Ctrl V, klik previewnya. Kopinya kita tambahkan 3, 4. Oke, di bagian 4 ya. Berarti total kan ada 5 objeknya ya. Ada 5. Oke, di sini kalau kita tambahin 5 lewat, jadi pas kita 4 langsung tekan OK. Dan otomatis ini sudah jadi. Supaya di sini bagiannya nggak berlebihan seperti ini, kita harus ketengahkan terlebih dahulu. Tapi ini objek tidak bisa diklik karena dia bentuknya efek. Kita matikan dulu efeknya, pilih objek, kemudian expand appearance. Oke, sekarang kita ketengahkan di artboard, langsung saja pilih horizontal align center, kemudian pilih vertical align center. Oke, hampir selesai, tapi kita harus pindahkan dulu objek garis ini untuk bagian cuttingnya di artboard cutting. Jadi cara memindahkannya ya, buat objek pakai rectangle kecil saja di bawah. Kemudian pakai eyedropper kita arahkan ke stroke warna magenta ini. Oke, jika sudah pilih select, kemudian pilih same, pilih stroke color.
Otomatis dia akan menyeleksi warna-warna yang sama dengan ini ya. Kita tekan Ctrl X ya, itu di cut, artinya dia potong, hilang dia dari sini. Klik di sini sampai terseleksi artboardnya, ada warna hitam seperti ini di pinggir-pinggirnya. Kemudian langsung tekan Ctrl F ya, tekan Ctrl F bukan V, Ctrl F. Paste saja di sini, otomatis dia akan terpaste di artboard. Nah, bagian yang tadi ini kita delete saja. Oke. Supaya aman di grup saja. Oke, dan kita udah selesai. Cuman seperti itu aja caranya. Nanti bagian ini dicetak, bagian ini meng-cutting, ya, bagian file cutting. Dan selanjutnya kita baru save, simpan. Cara menyimpannya tinggal pilih file, kemudian pilih save as, ya, pilih objek folder yang mau dituju. Di sini saya ambil di stiker. Nah, saya udah kasih nama cetak stiker Jero. Kalau bisa yang jelas, lebih jelas lagi ya. Kemudian saya ganti jadi IPS karena format yang didukung mesin Mimaki ini IPS. Use artboard range 1 sampai 2 karena 2 artboard tadi ya. Langsung pilih save dan di sini versionnya ganti jadi Illustrator CS4 EPS dan langsung tekan OK. Oke, dia akan proses. Oke. Langsung kita cek di sini, saya lihat cek cetak stiker dan kita langsung punya dua file sekaligus, satu yang cetak, satu yang cutting ya. Jadi kalau kita lihat di sini dan langsung kita bawa ke Jero untuk dicetak, jadi printing akan langsung cetak nih dan langsung membuka file cutting ketika hasil cetakannya selesai untuk langsung di cutting stikernya. Oke, sekali lagi bagi teman-teman yang ingin mencetak dan membawa file sendiri dapat diskon khusus lah ya. Jadi jangan ragu untuk buat file, belajar file sendiri. Nggak mesti harus pandai AI, cukup pandai aja bagaimana menyiapkan file yang sudah saya sebelumnya jelaskan. Oke, mungkin itu saja, semoga ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.